Mày và lao đi ya u bê sa sa le na tô da ma o bi you ya chumu ba nong pha e na tam lao đi ya no ne na mơ la ya ta thi pha ya ta shao ma mong na ta akayu yatiyabu nanai hontong nasa ekwa diyame tipula mayu twina lao mai lao yao nasa ebu la ya la no way ga kwa Yam ô tô đã về bờ mơ thâu đã về trong quê em đường đi ya u bê sa sa le na tô da ma o bi you ya chumu ba nong pha e na tam lao đi ya no ne na mơ la ya ta thi pha ya ta shao ma mong na ta akayu yatiyabu nanai hontong nasa ekwa deyam he tipula mayu